Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman YouTube semua, apa kabarnya? Semoga yang nonton video ini dalam keadaan sehat, dan yang sedang sakit semoga Allah beri kesabaran dan diberi petunjuk kesehatan. Amin. Pada video kali ini saya akan membuat minuman ya teman-teman ya, untuk bisa menghilangkan asma, mengurangi batuk, dan membuat badan kita menjadi sehat dengan bahan yang namanya kencur ya teman-teman ya. Dan satu lagi, ini adalah jeruk nipis ya teman-teman ya, jeruk nipis yang sudah tua seperti ini ya teman-teman ya. Kedua bahan ini jika dikombinasi bermanfaat sekali ya bagi tubuh kita ya teman-teman ya. Kencurnya pertama kita cuci terlebih dahulu ya teman-teman ya. Setelah itu kita langsung kupas, maksud saya setelah itu langsung kita parut ya teman-teman ya, tanpa dikupas gitu maksud saya teman-teman ya, maafkan ya. Karena kencur ini manfaatnya Masya Allah ya, luar biasa ya teman-teman ya. Kencur ini banyak sekali kandungannya ya teman-teman ya. Kandungannya ada protein, serat, mineral, dan vitaminnya juga ya teman-teman ya. Kencur juga bisa untuk membasmi bakteri penyebab-penyakit ya. Setelah kita kupas teman-teman ya, kita langsung masukkan aja ke dalam satu gelas seperti ini ya teman-teman ya. Setelah kita masukkan kencur yang sudah diparut ya, sekitar seukuran jari jempol kita ya teman-teman ya, langsung aja kita seduh dengan air panas ya, panas teremos ya teman-teman ya. Sekitar setengah gelas saja ya teman-teman ya, cukup setengah gelas ya. Setelah kita seduh seperti ini teman-teman, lalu jeruk nipisnya kita ambil sedikit saja ya teman-teman ya, supaya tidak terlalu asam ya. Kita ambil sedikit aja, segini teman-teman. Ini rasanya juga cukup asam ya, segini aja ya. Kita langsung aja kita peras ya jeruk nipisnya ke dalam air kencur tadi ya, air seduhan kencur ya teman-teman ya. Karena jeruk nipis juga sangat kandungan vitamin C, dapat menguatkan imun kita ya teman-teman ya. Kita aduk-aduk seperti ini. Setelah itu biarkan ini hingga hangat ya teman-teman ya. Nanti kencurnya mengendap sendiri ya teman-teman ya. Gak perlu disaring juga gak apa-apa, nanti mengendap sendiri. Air yang beningnya di atas baru kita minum ya teman-teman ya. Minum ini pada pagi hari ya, setelah sarapan ya teman-teman ya. Nanti teman-teman yang sedang sakit asma, atau teman-teman yang berat badannya berlebih, teman-teman sedang batuk, insya Allah bisa sembuh dengan minuman ini ya teman-teman ya. Bonusnya kolesterol kita akan turun dan kekebalan kita akan meningkat karena ada kandungan dari jeruk nipis itu ya teman-teman ya. Tapi tetap ingat teman-teman, jangan tidur terlalu malam, jangan makan yang berminyak ya, dan berlemak tinggi ya teman-teman ya. Apabila teman-teman menyukai video ini, teman-teman bisa untuk mengklik subscribe dan nyalakan loncengnya ya teman-teman ya, supaya teman-teman bisa mendapatkan video-video bermanfaat selanjutnya. Semoga video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.